Nico on the beat. Činjenica da je ovo 27. po redu festival i da on 27 godina traje i iz godine u godinu poprima sve lepši i sadržajniji oblik, dovoljno govori da je to događaj koji poprima, dakle, jednu opštu pažnju.
drago i velika mi je čast što sam večeras sa vama i u to ime, u ime inspirativne atmosfere, u ime duha koji oplemenjuje, proglašavam 27. festival sporta za sve otvoren. Hvala vam. Moj opšti utisak je da je ove godine savjetovalište odlično radilo. Uradili smo preko 100 preventivnih pregleda. Svim učesnicima koji su bili zainteresovani da učestvuju u našem savjetovalištu merena je arterijska tenzija, zatim puls, kao i svi pregledi koji su uključivali i pregled posture i fizijatrijske preglede.
stari su imali to orientativno telo, taj odbor, tako da od edukacije, od stručnih skupova, od protokola, od večere, od kvaliteta hrane, na kraju krajeva do ovog razmatranja, svi smo bili kao jedna porodica, bez razlike ko odakle dolazi i koji iz koje zemlje. Zahvaljujem vam se na izuzetno korektnom i fair ponašanju koje ste prethodnih dana ispoljeni ovdje u Sutomoru. Vašim ponašanjem vi ste u velikoj mjeri učinili da ova manifestacija bude ovako i posjećena i ovako uspješno organizovana, a nama kao organizatori u velikoj mjeri olakšali posao. Zato jedan veliki sportski pozdrav i poziv da zajedno uveličamo tu manifestaciju, da uzmete učešće i da budemo zajedno kao večeras. U to ime, ja i moj prijatelj Milan Bacanović, ovaj festival upravo zatvaramo i proglašavamo zatvorenim. Hvala do iduće godine. I daleko kuda te šalješ, kuda nosiš našu sreću. Prežaliti neću moći, jedno postupale oči. Prežaliti neću moći, jedno postupale oči. Sudašena bez jezera, sad i više ovde nema. Sudba moja kaži mi, što nas mlade nasadi. Ako želite da nas se pridružite na festivalu, znajte da je ovde zaista lep provod, možete učestvovati u dosta novih i starih aktivnosti, da se lepo provedete, naravno rekreirate sa puno zdravlja i života. Utisci, animatori? Animatori su fantastični, atmosfera divna, ekipa odlična, čekamo vas do godine. Živeli!